So mar soldies sé Aonghus ó Coistealbha atá in our measc anocht. Seans go bhfuil aithne ag chuideacha bheith Aonghus gur leis an Garraí Glas in Indreáin áit a bhíonn annachchuid glasrí agus plán de ionsacha á ásaigh Aonghus. Agus is mór an nóir doin bheith linn anocht chun a chuid san ólis agus a chóirla agus trórcha a thuirt doin do riine béidir gur bháil tús a chur le glasrí a chur ag balla nó tríal a wintas. So tuair méid deis de Aonghus a chud cainte a hosú agus mar sondú leis na sesiún se osglómmuid an túlóir héis na cainte chun ceisna chur Aonghus nó play a bheith goin na cúnamh dé. So dús bar bhálam an dúise a thuspáintíh agus an cheiste thuspáintíh. Okay. So in san chaint bheith ar siú le Aonghus beag cóirla a thuirrtaige maidir le fichead ar le a bhíonn sa chuiristeach ar na glasrí agus bhhálam sa áilteach cén rud atá i gceiste nuair a dhéann sé gur féidir gasta le bud a pleisteach agus beor a dhéanamh le ní de cheachant, so céir é atá sé a caint. Agus is féidir síalta óngar glas agus bhairt leabhar das a bhóchan. Má thugann sibh an freigra ceart, is féidir an freigra chur sa chat aige deire héis na cainte. Okay, so inis tá mar chun stoppachar le mar chud cainte hain agus tuaithe mé an tuairlóir go Aonghus. Gur míle maith. All right, gur maith hain. Gur maith hain chétí. Séir se na rions má bé sé. Agus bula má seo íst. All right. Well, chola an an a shakel. All right. Fáilte dus gur míle maith as chuig chuiletíh se nacht. So cuidir me tosamid chus sleanna. So is mis Aonghus Johnny Chorwaig as na Clegan an Indreáin stugil daoine as Gaeltachta éagsúil. Is aine an Garraí Glas agus tá muidir chu glasrín seo ó bháil sa tíideag a hí bhóid in na Clegan an Indreáin. So dúna me just písa beg go caint ar an Garraí Glas be sé 4 jaar agus an sin go muidir caint ag glasrí atá. What needs the mood? Okay. So sin an Garraí cinál chamas ag se bebeide go nora tóca sin le drone. Bhfuil se banana se ceall? Tá. Okay. So tóca se nora le drone a chus agus a thug picture stoi an Thomas arga bblion a picture mar se thógáil ná a lára tára agus tóca se gar go má go las feidir go blian. Tá fataí feicealach tá garlóg feicealach tá na sáiléidí a mealach tá angachuin seo le seachant na flea beetles tá bhechan sin tam sin go bblion. Bhín saoir se caite teirin go má feic tún trífog se thuas ná tá talán le gáil blianana chu teirim agus go siim se má férs go bíon trífog se dead bhád. So sinna Johnny Chorwaig me hain Sean Colum the gobs sé a hu. You didn't have your share yet, did you? Shada on Garraí, shada na Garraí begos chimple chi. If ach an Garraí well said, ach lawn more up agus ach blahan I could agus ellen is darm sin a gavigus chije cardiac chije chéile
feimid gan óhíb spás agus chuid deasa Garraí mór an Garraí chonig sin seo. So sinna Garraín tobaid TV ar ghain agus is an a bíocht na chuid smú has le go leor Glasraí le go leor fatí go leisceil agus an sin saladí smú na si víns ein. Sinna an Garraí ríist agus siod an cinál éagsúilta tá ein atáló an seo go bheice siad go bhfuil suéid a fás, go bhfuil kohlrabi fás, go bhfuil spinach a fás, go bhfuil beata spáin a fás, agus na clocha eibhítáin seo go na mara, na fás go táin ón gaí ó dua bhacha teachtasteach an seo, síos son tí bh hua, gaí níarneas a bhacha teacht sa deo seo, ar tan ára go hís an seo hís. So seo seo thucach an gaí i níar i jazz agus sinan tá muid cinál a híomh ní muid a híomh na ceach tá fáin an beagán agus fecinn tú wet go se oscailte síos go dúnar aige. So sin an Garraí agus nu me saladí smú tá se chusaí má inis. Se an sin an siúpa agus sin an siúpa chutá sin bliana séide ag le gom siúpa. Sin an teachlanna itá ein le síalflandaí agus sin me beganí canne ar síalflandaí ó híomh an buntáiste beidir tá baintlób ach ní rámuid dáin síalflandaí chorbe ná an cinál obair sin agus ní rámuid dáineach leid talán ná tíglanna go canse tíh mó in nacht den chuide smó agus in na Glasraí héin. So seodiad na clonne seodiad brassica, Apiaceae, Allium, Leguminaceae, Cucurbitaceae, Schnappadaceae, Solanaceae, agus Compositae. I didn't get that. Tá sé go jazz. Tá sé go jazz a bheith ná na Glasraí le tuiscint cearta all orb. A bheith ná a de chuir le chéile a de chruinniú le chéile agus se chuiste é an ná digéis an chláán tá na bailhób. So sinna an chláán. Is tú ná na freisin ó híomh rothallú, ach tú ná bheith cuioinú ar tain ó híomh chuir gás rútaí agus beidir dílógaí agus eile agus ó híomh rothallú bheit ná cuimiú Glasraí Faoilte agus tú gaibhú ach si de smálam sa dhéanana mar fecinn cho cosú le chéile agus a tádar né tá tú déile lob ó híomh na cluineide. So brassica nó brassicaceae cá sé gobáistí rudí tá deachaí ás, gobáistí, cólís, radish, broccoli, turnipí, kohlrab, broccolo, bruschelle, kál, ruchan, rockage, an sin Apiaceae, tá muid caite carriagí, macahána, saláide, fléive, nó cinál rútas saláide a víns ein, los an chaide persel finel. So luvan an seo persel agus los an chaide agus an sin ó híomh na hiniún, tá muid caite iniún, gelog, scaliún, Panion, Shivas, Shaloj, agus Leguminaceae sin chlá nach bhfuil osach mór. Píisina, punaí lehan, punaí francoch, Cucurbitaceae, tá muid caite cucumber, corsáid, squash, pumpkini. Schnappadaceae, beatas spáin, spinachte. Right, Solanaceae, beis go leor daoine an Solanaceae an chláán seo mar sin fataí, trátaí, ibhthraí, pipar, go leor rud víns fás tiiste, ní bheith duna mór an cainte nach trátaí na ibhthraí na pipar. Ach nuair víns fás tímón, nuair léide letíis, sicre, indíh, bisangrín, bisangréine, blágréine, freisin. Just le íseach go ben chlán céine, blágréine. Nis sin iad na Gaelta, sin na heisteí, sin lob sin tú déile, agus is mánad anachchaí orb má tú go le bheith a garraíodóir agus tosí mat sé fíor simú le bheith cinál le chuid anarb seo log agus go bheith an Gaelta an.
Okay, so net tú tosíach tá rudí áidir skipaí agus tá rudí máil, tá rudí go lehád sa tála agus net tú socrú Garraí réiteach agus tú cuiinú ar tain stoi cin buntaiste tá baint leis nó glasrú se Faoi nó cimméid obair chasna chuisteach ins na glasrú se Faoi nó rudí mar sin cintachar bheith se sa tála cimméid mat se bhád sa tála bí cinse go leor bethe testalhó, go leor ílacha testalhó, Tá go canse ílach nach sin, mu go cant ílach Glas, bhfuil sa leasú Glas, mu go cant tá múí héine dhéanana, agus tá go cant femin impersteach san áir agsúsa, rutána is caiine mar bhil sé Ghaeltacht. Ach ó híomh cimméid ílach a hastings, cimméid Ceachma agus a chasig sífo go bheith le haid chuideach se háú, tá cant glasrí tá bhád sa tála an seo chuideach acu. Tás le ráidir, níl ráidir se charbastal, sé nó a séca, níl seach bhil tíché seachtaí nó beidir chuúg seachtaí. Rockcéid cead chuúg seachna chuig, gúiltú réile bhaint, tosí bhaint, agus leis beidir go mar se chuúg na sé seachna chuig mar réile bhaint. Spinaiste bíta Spáin buil gaiid an seacob anchasúla na chéile, ná dús a bheidir fiúach anchasúla na chéile, Calrab, Skipaí agus anjas mar tá staimhre sa baint leis ó híomh follantas tá go leor úlsa tá go leor nutrients leis sa Calrab agus an bíta agus cáil ís, rudí tá Skipaí nátórád, nó gan trí bhín se. On tá chuirú go dtí go mochtú baint, agus cáil beidir tú ná níoscipína sin. Corsáid fatí saoras na bhúlsáid léidir na first second earlies. Broccoli, scáiliún, fennel, punaí lehan píisina inniún, turnipí soláire carriagí. Agus an sin rudaí tá gáil a bheith a bhád sa tála agus a heastíns crífóg maithe mhób agus a heastíns go leor beidir áard freisin mhób. Garlog, fatí fúvar, macháin, canyon, pumpkiny, rúta saláide. Inis céir atá éasca ás, jet muid beganín cattína sin. Tá sé teofiar éascás, chuide cub éascás te Skipaí, chuide cub tá go leor dílógaí gceiste teastóid, tá éascás go hundús benáiste bíta Spáin. Rútaí ús bris an gréine, níl samú cleachtaigh daoine iad sinna chuirt, sé sinínta cholog, ní heasí mór an áidir bhób, sé do bhád sa tála ach ní heasí mór an áidir bhób. Sé le nús fáta, chun tú na rútaí, chun tú ar seo faoin tála agus chun tú séasúr fiaráta bhób na dúide go míntaí agus sin tú baint. Calrab, láirme Calrab sa chéad chopla spectrum, nó sleónan Skipaí, éasca, nach tíb se tíide, nach tá go leor báisteach. Básan sé Skipaí agus tucht deach a báiste sin. Sin tá persélein, corsáid, turnipí freisin atá éasca marghealla go dastín go leor isci bhób stoi, agus tá sé feile nach tíb se tíide, scáiliún, ní sé sin deacaí. So, don sé tá tosaí garraíodóireachta stoi go mar se teannis éasca le hé tús a dhéanana, thulasad. Éasca go man an síaláil agus nua de cheannacht stoi mar síalfland é freisin go Jacob. Agus tá siad éasca agus go deasad a pléile chumá. So sinna tá éasca so bol faoi. Áit éigen sa lár, mar go cante a Jack freisin ach áit éigen tú bre ag sífóig nó rúdaí áirid beidir bhfuil séasúr acu se chuide acu tá séasúr fád acu. Nis bheith tú angacha i gceann seo sin an rockcéid. So lár tára dús go dtí lár táir catú angacha bheide, mat tú gailecha ní deala fiúacha go dtí dána le ceapan gon séasúr sin an rockcéid. Ní se róiachaid. Píisina go leor isce tastal bhób agus go háid mat se dom láir, do bit tam láta isce tastal bhaid. Fátaí anú tá daoine rágúil se déasca tá daoine rágúil se Jack, heb chud smúgan daoine se déasca. Stoinne tú de fás de chuir fás agus a GLA scála bagad ní smúg a gatú na tú brathrad
go bin nach tamise techt le seo I fearú anúil do éasca as nóil do Jack as sin sa láir sta bhfuil sa. Bhín blianta ar chéile víns mar tar mahead ina fataí. Tastin go leor obair le fataí chuir le fálagus a na gceart, go leor obair chuir isteachán. Tá sé sú sách fádacha, tastin go leor aireob. Nus tá carriagí ein, tá gearlóig ein, tá canyan, saláide, rockid, púnaí lehan, cáil, pumpkini, macahána. So gomsgurín ché ceanile. Agus siad an tá Jack as. Trefidéar nach bolánach picturán an seo go Glasraí. Mar tá bín drog go bín triplódí amsa le gobaiste agus le cadeacú se le cáilís le braclaí gobaiste ulsad se Jack go ma los an chaidir rúta saláide finil ní rútaí an dáine acu seo tas an go leor isce bob tá sé sú fada leidir rúta fin rúta saláide los an chaide jinan se blá chus skipaí catú coinealart a chuid agus I leanach lúnaí a glún go méid ná hása bhfuilsaid go méid túna bheith de gceart a fe tréimh sem go leor fada jinan se blá an éascail los an chaide coriander she's treated canala. So stoi tan an anshu tan yahain an shagun amar in some carvecin champagne on picture shakast to be banner ach an anshu tan yahain choran sha kuncha shachel kuncha knal munart agus mil to get a golamach a coach no mil to get a gomach plan the ad instantala Ní muach dar na seachna go mí Máirt is Tokyo a seo chéad le go mí Máirt a gáhíil sachte agus bhí sneachta mór ein níbach rud a bin an agus seo. Bhsad. Ag gnám céna fecinn tú gúil na bailí lecha guche. Gúil stéirmach teach mí Feabhra agus eile agus leanú sé dar a prisin. So ní gá a bheith I Jefffiú mar tan séú fáta agus má bhín tú fáideach. Tá sé bhád ní steise agus bíchun sífá gréití gceart agus jincíide go leháin cúcht an go leháin nílach ar sí nó femanne nó sa nó pébí go héna heastings le hena asca fás. Díal le tasíró lú agus a bheith cáileach agus cáil tú manín freisin mai an tú sin bích fáid ag an sé tá fás agus tastíid anyway wat tú fás ach bích fáide tamse go blian. Stoi rudháin na mata tú chuimach síalfandaí, mas le síalfandaí tá tú gail agus beidir chéad bliain gomach tú chu síalta agus an sin go dúchasteach a bheith chu síalfandaí. Mata tú ná iad a amsú a sé éasca go mar síalfandaí chu an tús. Ach bích siad láide agus bích siad fulláin, mar siad a hálins leis na seilmadí. Siad a hálinn leis na seilmadí ná léimeachchas as an text gus pe ní séasca. Má bhíonn siad mór is fearr a bheith plandaí an ag seilmadí. Agus beidir go múchain So agus ríist bích siad fullan mar níl mhaid an seilmaide ach an bethas éasca, sna páirt go nádúr an seilmaide. Níl mhaid ach an bethe is éasca a amsú agus a chrocha leis. Right? So mar sin sé táhachtach go mar síalflandaí cleachtach a an amsí rubréis. Sin rud tá náú chuir mú mata tú chuir mar síalflandaí agus man bhfuil siad an ná ag an gcuiche. Man bhfuil siad an ná ag máisteach trom, man bhfuil siad an ná ag na seilmaidí. Ca tú iad a thuirtteachtaí mó, iad al cleachtach an amsíid séan agus beidir thuirteach íist áiriche agus an lá nóach a on íist agus a dágáil tímo a gan níos journey. Beidir go a dágáil tímoach ach sin híag nó dóag san iche tam se go bblion, má tá tú ná agus a bhuach. I go bhain go leor duna agus fiúa agus iad a bheith fullam, de fullam go se an áirí. Ná chuir san áirí an plan an nachhfuil, mar si a hálas ná níana se ach seilmadí a bheala agus bhfuil sé ní lehhaidin sin, tá tú gur seanúir go cholathirt maireachtalach, bit tú chuirdíach nachhfuil in ána an amsí se chuí a bheith seilmadí teachta seachar agus
be tú tarn sé muidir se san áí a bhealach be tú a bheithú los a séú me se chomór a géidir nach me tú ná sé le lob. Mu go bagnín can sin se muidir. So fásca ruile tá fearháta. Sto an tíród is táhachtaí ná fásca isce agus sí fó céin. So maidir le fáscaide sé tá aine na chláichuise finsáil túna sin cheannach náte be agus a chuneal sin cí go chola dána posta beidir gúil se láidín seo má go háid tú chuna go mar an tú chuna agósta hí agus sin na Gaeltachta. Agus sin chuann tún angach an sin agus cosint se sé dhéanaan se bre mata sé déirmid mat gá bhéidir é airde. Dúna sé ní sam ben 6 nó 8 éirid an tíomh eile gon chláid mar deara. Mata sé méidir é airde déirmid gine sé 8 méidir a tíomh eile gon chláid. Tá go bin an teise táán ó híh an chuí a chaisnan se thú. So mata sé méidir é airde dúna sé 8 méidir an tíomh eile an tíomh atá an gcuiche techt tíomh eile gon gcuiche. So agus mai an tú sin i gceart tá áit anéis go fest le tífoig an rud is táhachtach agus an rud is smú tá smachtad. Má ní mór an smachtad is isce ámanta agus atrábarí an na ddíoch le sinna bheith gna gceart isce chuir amach. Ach tífoig an rud is tábhachtach an rud is smú le tá smachtad agus dealtas a réí mór an smachtach na na an gluiche ce go bhfuil muidir duna íirecht mór an seo a chuneal faoi chuis. So leis an tífoig tá aine tá sé doracha tá sé beanú thar cían ach tá go leor ab bant leis. Thug sé bhád orine an Garraí se a réiteach a gcuisach muid cinál gúilmuid sásta leis. Dasach báidir sé a bhí anna cuiide go leor marachtáil an tála sin agus chuir sé leis ceapmain go mór na hosamid na rinne muid na thomarí réiteach dasach. Bhí crífáig máin agus chuinemuid leis sin chuidir smú gan rudí bhí aine dasach na rudí na Glasrí smúví am na Fáilte agus tá sin go leor ílech le Fáilte a thocrú dasach. Se me hebú an chéad fictú eile. So sin an chuí a bhís na thomarí dasacha i chéad bhliain agus tá go leor ílech chu stechan sin agus a lofa go má agus dúnan tú stechan sinna chun tú tún crífág se lá agus sos leis nocht agus te an cleachta chuidir go daine tá cinse tá beanna se nocht chun tú crífág stechan nochtar tá tílech a lá leis, beidir gur Fáilte sacrún sead. An bhliain dar gin tá tú an carriagí den scó chuid ins na thomarí se. Tá maiths a gúnaí an bhliain ribh na chu tú dílech agus tá tú an carriagí den scó chuid an bblion dar gin. An sin gatú le ganí le chuir leis nó be tú gáin. Feamuin, Tá muidir can sé ílech feamuin múdín agus leasú Glas. Tá tre go chrífág agus túir de chrífág eile go sé nús duine tá sé nás colin duine stoir. Óhíh gola duine farsinna gar a fast agus isce ach túr eile go chrífág agus túir de chrífág eile. So tá feamuin seo tar ní coslád é ddíoch sí swain agus tar ní steach a taricóil leantóid le bhein agus an sin steach in san mara agus so san ein klein. Sin fágúil sin seo ná marall nachhfuil bhein anagáil seaasna nó thomarí le plastic an seo. So sin an chéadrá a chamsa gáil seaasna le plastic spána a chuí be ball an chuann sa sin sin an chuos éascail se sa bhúbhar bí cínse tá se tá obair se ag tú an cáil fás fós. Sa bhúbhar íon muid an obair se gáil se a gíide go goich muid go leor feamuin amach. Agus is mar cinál mulch a bhach sé sin is sacrú. In sin tá muidir can sé múdín agus an chéad leanna chalabéide agus an rud nuí atá muidir tríal an ar Glas ná leasú Glas. Agus sin beginn chuir sí sin.
So ílach. Ceann is fara éagsúisteach in sa gríomhfog in sa homarí. So bích se lofa nó lealafa más an íbre a tatú i mundachad éibris nas máliníana a chuir más an íbre. Agus fannig nachhfuil síal féidir an nó bí cuairmach nachhfuil síal féidir an tógáil tógáil machas as áit do chud cuarsan béide. Bí an chóirmach nachhfuil síal féir I measc an tílach atá teachta amach as cróna mé úsad. Mas títá an bit nachmach agus bí cuairmach an sin. Fannig go bhfuil péisteán. Sin le rá má tá bé dósáilte ámantí bí inirte antibiotics is rudí sa golainn nach bhfuil an tílach éon sláinte nach bhfuil se foláin agus níl gar sin úsát agus fectar sin nach bhfuil péiste in san tílach. So agus an sin. Cuireamacha éidir nóir is san íomhí más féidir, agus is féidir leit a chartaisteach an sin le farc san airach sin Bealtaine léana. Cuir an muide plastic os a chin agus os cin na homarí éidir dá lín. In san nearach bí cín sin na críomhfóg mar is críomhfóg ina se a ágáil mín ruimh a gháil ag cuir éite sealmidí. So séir atá gceist am an sin na bí cín nach chu crapracha nach chu cinál lumpa móra in sa gríomhfóg. Gúil sé biste síos, gúil sé mín, gúil sé éasca chuir gúil an síalacha dean. Spáin sé sin go gúil sé ré. A tá tú go chun smó bíon muidir chuir síal flandaísteach nach tá muidir gearh gomach sé mín agus nachmach craprachaí mórán agus nachmach fascan sin ag sealmidí mar manúil sé dáin dosach bei sé dáin tuach sé déid agus bei fasca agus bei sé dohálach is faoin na PC móra ílach se agus an sin bei sé anéisca go bheachtamachsnache agus a bheith ará methóhéin. Freisin má tá sean sé dos má canse, má tá sean sé nó bahanna cuasan ina bhfuil ílach cruaite agus fear lofan Ghaeltacha. So má tá séadthart agus tá ílachan sus go dtí do lúna, tá sé an antála go minic agus is minic chláim deach sé in mar sin. Ghaeltacha. Catú bagrín obríonna le bhí sé síos go mé sé breá mín. Ach beitir na úsáid láireach go fad nach choléonad úr caiisteach na bhlach. Feamáin agus cean chuile haéis bích sé úr. Ní hansa sin agus an ílach ach bích sé úr. Mar smú cóíoch itá in sa bheamáin úr, so smú maithe atá in sa bheamáin úr. Né tá sé fácaí seachtain nó de lá nó mar sin tá go leor go meas sin gimocht le srá agus gimocht as námain freisin cinál leorbáistá sí sé agus tá sé lá leis. Chuir brat in na homarí go tiúb tú go feamáinach a leid ní nálaí agus tóca sé míntaí é sin bhí sé síos. So dún muide sin nó sa spána sa bectúr rihannálaigh go isteachtám sin go bliain. So bei sé nús go bhfuil tú fácaí le screabhóid tar éis gear agus bíon freisin nús go mas screabhóid do lád agus sinna tá fácaí beidir mí Máirt nó mí éibrianna bliana agus bainna tú ggóa, tá ní tú ggóin screabhóid, tá ní tú ggóin family sa cruaite agus tóca tú sin agus caiisteach sa múdí na sin láit sáracha bris sé síos agus chuir sé leis múdí mar tú manú tú chuil famíach náitháin san áraí níl sé fáil ach nó rudaí itá fáil bhain bheitmain ins náitháin san áraí. Má chuin tú famíine seach sa múdín tú scaramach choláid. Ílach freisin na be fatas ort ílach a chuinn sa múdín feice tú péiste go leor in sa gríomhfóg sin. So feice tú péiste go leor na haíonn sa screabhóg sin, na tá famín trimúí tarní gantálaid, feice tú péiste go leor feiceann tú an táis, feice tú flochta agus choteviritá. Ní bhór bheith cuairmach má tú chuir famín in sa gríomhfóg agus a úr mar sin chuí a bheith sé sa mealach a rútaí nó a bheith síalfandaíácha de sin fiar má bhíonn tú a tochailt nó gur famín isteach síidir gríomhfóg le farc nó eile. Bei bí cínte go le famín sin sa mealach níos journey na bheith síalfandaí gáil síos. Chuigas goich tú síos potta, chuigas má tú síos síalfanda sa gríomhfóg mar seo. Bí cínte go PC móra díochan seo PC famíne sa mealach
in rútaiste. Na bhain sé síos tála tá sé trosanach. So na tá fearmainn coisteach sa tálan ag sé chuirta síos isteach da sa numere, tá sé nána bheith sa mealach. Tá tú nána in stoi in sa níomhre agus bei sé lofa beidir faoin námachtú chuid ach bheith cuaramach gan stof úr nó sof nachhol bis síos na nachhol bis síos a chuisteach numí tá tú díoch gáil a chuid. Múrín. Cuimne mar lasagne. So na tú chuir múrín le chéile. Bí an ná pe bí cen tábhar táin bí ná a leanach dá le rud cinch le leanach le rud cinch omláide fiúil. Agus de déidir chéile tá tú ag chuir múrín le chéile i gceart. Go chola chin á rudan. Ach bí cinch nach tú chuir nimmer gur de behan. Bí rá vesca seasta, níos smó inas tú a sin, níos go príomh sé síos. Clúd eile brat, gíl tú gear go a chabáisteach chat síos chéna. Ach ag nám cens tú a chlúdú le brat, sin cínse nachhfuil sé trimach. Beidir go ha brat sin bhaint cho is seachtain ar gins isce cha isteach an bhlach agus ní bheith sé trimach, na tú gear a bheith balansáilte. Ná bí choláán péiste nó níl sé bailach ré. So néit tú tógáil do chud múrín agus is náit tá sé cruní agus a chuisteach mar le chuach tála bí cínte nach chuil se lána péiste, mar sin le nach chuil sé biste sí a gceart nach chuil sé bailach ré le chuid amach tú ceap go tú tuirt péisteach go dtí Garraíodóireachta ná chuid. So bí cuam faoi sin. Bí se go mí agus tá féid ad dhéanana. So fan an tachar éit dus na bích craprach í starad cin an tarlum sin. Fas go selmidí agus craprach í mór as an mealach na tá rútaí gur a bheith goberlób. So ní tú gur a PC mór na díidir chaisteach. An mátá sé dantó gasad chuisteach sa chéad chánan eile le na híomh. Bích coppla cánan a sa chéile ad, go me sé drug be sé síos. Bích coppla cánan a sa chéile múdín ad, compost ad. Má scapan tú múdín i tá dinta gceart amach go ré mín agus é dhéanana gceart. An crífáige lug a chlúdú. Ní cheart go dagach mór an salachar a bit in níos. So sé bhealach an slí a dhéanans Charles Dowding de hallas asna an gaiad a cáúil sinna chu dhéanana se a chud glas ra héna chuid agus is an nua é sin a bheith gúsá múrín do chud a smú agus tá sé a ríist ar nús móta nó ar nús mulch clúdaín sin crífáig agus máta tú ná an crífáig a chlúdú é go sin tú duna coppla rud. A dasach bhaid tá sé a bethú an crífáig. Má tá rud se nuachtar an múrín na nuachtar tá sé i bise síos agus na péise go háin síos agus tá sé bethú an crífáig faoi bethú na plantaí. Rud eile tá sé dhéanaan ach tá sé go a chaint in ní fálaí go sálaach ar níte an ná sos mar tá brat se sa mealach. Múrín sa mealach orb. Agus an rud eile tá tarlú tá intachalog ná cunín sem flachan sa grífáig. Nílín grífáig goil trimúach na tá múrín na nuachtar. So is intachan rud sin. Intachan rud sin. Leasú Glas. Ok. Ní sé se chóhéis go agus tá se chuirsís múrín na chuirsís leasú chuine se an chéadúid cinál tá mar go a leasú Glas. So chun sa chuid agus cinúir le bhaint nó éagrúteach go chuí le éagrúteach. Ok, so séidirtá geis leasú Glas tá plandaí in na géitan nó na mílte nó síaltaí na géitan nó na mílte a chuir fás agus go líonach sé an nómar lína an nómar leis na plandaí. Go thomláin go lína isteach chulathirt mar a bheith brat é nómar. Éagrú sé seo chun photosynthesis chuid a láthid agus chuann sé leis an crífáig dééis sin. Cosint é seo an gíomhre mar hampla nó fiúr an tára. Nuair atá an leasú Glas sin ré le núsáid tá cúpla ráid sin. Is féidir leat a chlúdú le plastic agus deis a thuirt chomh lá go thomláin isteach sa grífáig. So séir atá in sa leasú Glas na rud tá fás. Agus síalta tá choráid. Agus tá sé fás ar an gíomhre tá sé a cosint tuairt cúnagat go mór. Tuair go leor cúnagat agus tá sé a cosint an crífáig.
lá sé steach, so féidir a chlúdú le plastic agus de sé chuút go lá go homláin steach sa grífog, sin bhaint ná séans mar tá bailí le a dhéanana. Is féidir le a dheara agus lá sé níos skipúisteach sa grífog. Má tú gáin an am geara agus lá sé beag níos skipúisteach sa grífog agus is féidir le a chartaisteach le tarcóir nó le láimh, so ná na chartaisteach le láimh. Níon mu na muí tá aine mar geall in na cinál na ggóilní chuí tarb an cro, má bhí sin mud iad seo, cáile muid meach tu an báiste síos agus imíon trífog le srá agus níocann se bhán spás le hé línte glasraí a chuir. So dá bhrí sin ní chartain muid isteach a túmuid cead go láhaisteach san nóir agus tunan sin go má. Is féidir le a bhharú le rólar agus síolfandaí a chuir san umre. An leasú glas a bhíse síos an tá mar fad ag síos tá fad agus ag bethó an trífog. Bach sin ag éagrú mar móta, so bach se os cin dáóch se os cin trífog agus bach se básaigh agus bachta sa a chuirteach plantaí ríd an leasú glas seo. Te sin íach tinbhah chuin cúileart an sin a tú go le an aghaidh nó má tú go le bheith gúsa décinál mult éanú nóachtar bí cúnach marall é sinmadí mar smáló besin. Is ebinn sé tíocha eile agus páirtnéile an dáin piú ó sásna ó sa tí sin bhachtú ná úsáid, bach ná mult íana agus úsáid a bheith le áirid ach níomhachan se blad ad le sinmadí ach bach aine se blad aine le sinmadí. Féidir le a bhaint freisin agus módí nó so féidir le an leasú glas a bhaint agus módí nó. So tá leor éagsúilt ag baint le céir de tatú in nána úsáid mar leasú glas, fesília, seagal, ruáin, lus na garcha sin ruáin, seamuid, alfalfa, púnaí áirithe tá nána úsáid mar leasú glas. So go leor ach séird a cha leasú glas a dhéanana go bunúsach ná rud lá mé dasach. Plandaí in na géita nó na mílte nó síaltan na géita na mílte a chuir fás agus go líonach siad namrí sinna túíon gearra do omrí a chosint. Isce, íon bhhainte isce ach tá se chótáhachtach. Seasta agus go daingan má tá síal agus síal flandaí gceist. So ná hosins tú meach na tú chur síal nó na tá síal flandaí sa tála catú isce chuneal lob, gúnaí. So tá picture an seo agus spáinan se na cána isce agus is rud doga se ach tú tá sé simú agus tá sé fíor. Sin an chuosár iad dúsáid. Chn sé tuisceach níos téan, níos farsin agus tá sé níos éasca orsa a seorú agus an seo sin an bach míchéir san tú sinna an ára más féidir le go bheictú cé a gceiste agus duine deile bhmsa hí chun de chláir na hos me bhil ceirte agus sinna chu le é an ina ríide agus sínta chun rud beg é achas rud mór é. Seilmidí. So chuir isce amach agus dáid é seilmidí agus a Gaeltacha sin le isce mar tainí na scilób. So chuir isce amach rob an 8 maidin agus tar éis an 8 tróna fear céanna gon de chláid spáinse a sin hóine Jim Cronin. So chuidir goach ribh an 8 maidin agus chuidir goach tar éis an 8 tróna. Tá tú gera a goáid tú chuidir goach na sé teidim bhilsáid agus tá tú gera an teas sin agus an gríon na scála síos níl tú geiris go chuach lár le na tuíon scála síos nó níá tadhó mar an síos grífog. Tá tú geir an lu maidin tú geir an John tróna. Maion tú John tróna bí fiar chóramach mar tainín an cinál sin rud leis na seilmidí mar an an sleanú háach sa bailach an dhéine. Agus sinna fágúil mar chuir roller skates, mar tá sé den ná a gáil hart a gúis sin ní roller skates. Ní an go an faculcéad, féidir go ggéir go mar seach duna cinint. So bí cuamach an leinte sin tú is go dear nach mar má sem trífach. Sin rud éile ní haí na trífach teidir leis na seilmidí. Níl sé den ná a gáil chu skipú ag fog teidir ní tumin semachchéad. So bí cuamach. Is go fialaí, gáin go dtí fialaí. So náid tú baint, tá sé baint an seo agus lábháin a tamach ina ríide gálá agus gála agus bí gaibhú na plantaí a thar skipú agus seachas tí go túnúta steach láhile, steach láhile, steach láhile, steach sa mucet. Mar má tú gáil mar seo se máil
Mata do gal mar seachta seisce puoi. Agus na túideanna a méid an gág sa bheith túí an mar garraíodóireachta, mar an chéta an duine atá go leor Glas réige be an go leor glána bhí nána í na gceart. Mar tá colainn in nána seola go thógáil isteach agus a ólam agus tá na muscles agus na láb agus na cosas chollhórta dan chollróda dhéanana chu skipís chomá agus tá sé onanta cholog a catú a dhéanana gceart, catún techníc a gceartar. Dúna sé difriocht nó míteach. Chollehheach mat tú plandaí meach nó mat tú dúna obair glánach an pebi go héin. So an seo tá grafan nó grafó géin, rud dhéanas aíonn se bheith an ceapmain. Níos má focail béarla. Dúna sé sin anjab ní gáit bheith gobar le láh, sé bheith séhhair ní sciúpaí ná bheith gobar le láh, bheith an grafan nó grafó go úsáid. Ach catá úsáid é lá ceart. Tú cuairtú leidtú téirim, tá tú cuairtú leintí beidir amach bagin gcuicheán a dhéanana, agus téirim. Agus an sin éonrad járas tú, be sé básaí. Imó sé go sé mú éagrú fo go nachtar. Má tá sé táis, má tá flachanán, ben rútaí in an Máirttal, ben plandaí na plandaí bega bíideach na féalaí bega in an Máirttal, agus an salchó níorsead na lá for mas féir, agus éon na choide lánú mar sin. Chola seachtain go léamh an go léach chun spot cén agus an tíist agus cúine agus do san go mór chláán. Tre sin sé nálaí go léanamh seach nálaí ach tú anna dá sí nálaí. Clúdan na homarí agus clúdan na homarí clúdan na homarí agus tímo do chawr chopog sráid ní bheith ein salach an in sinnearach. So sé tomadíana tá gúsar plastic le hain na homarí chlúdú agus dúna te sin nach chud glánach an hain. Ní bheith an salachar teachan cí, ní bheith sé mar tá sé ní len solid in an bheith for sin so tá sé mí. Tímo chopog sráid léidir sin dandelion tá chollhort imi agus sin rá ionintach le túschuir as do bliana mar ag crífog má fannachtart. Tá neta sé nachtaí go chéadúidir mí Máirt nó mar sin tá gáil agus isce chéanéontaras go dosá na féalaí salachar ar fás. Tá sin íon na néontaras lugar té go Glasraí tá fás an chuiríscar tá sé de fás. Dúna néontarasa. Bhíoh sé taimáilte ach dúna néontarasa. Agus an sin bí ná an crafán an crafá go úsáid é an numir sin le a bhfuil fásta bhharú agus an sin ní bheith in méid brú ort na chuistúirtí satá. So sin tan sin tú ná be an íon ámhábhailt má háíonn tún plastic lua agus túirt cead gona salcharaachta níos agus fá réile bhhéin agus sin be an chlása chuir. Chuig. Agus tugus tapestry so ní rud ní le gaiide has sé chuid aschain. So sealmaidí cin chuile a hachant is mála sealmaidí plandaí atá tí. So clánna chéad faointe a láirmuide nó rinne me ná chuirmach plandaí tá láide. Chuirmach plandaí tá láide agus tá nána gceannaí agus tá nána sealmaidí mála sealmaidí tá tí. So ríist fasca crífóig isce. An tíúir sin íon na gceart agus tin cíte go na plandaí tá go amach láidir má na bhfuil nach chuirmach iad. But to get áthairt ó chuig botas chun le TVG agus sé dat nach chuim mas áiad nach tú bra Glasraí. Sin an tíú a chaú áthairt agus sé fasca crífóig agus isce. So leiad a hachaint dat tú gur omí glán sa tú gur cosán glán. Náúr áte begob le bheith bhálach. Clúda do chud omí nuair nachhfuil an Glasraí intab sin nach chunig leis plastic. Le plastic mas féidir agus sin croch leat iad agus sin na sealmaidí. Na nachtaín tú na homarí, na bhhanas tú plastic an na homarí dat tú facaí le na céta ámanta níos mú ná na céta sealmaidí le molcha chéile. Agus beidir gatha an plastic chu sííist. Saachta eas lár nóir, catú seo na imagine, náidir lár le tar eas lár nóireach agus tógus a plastic íist agus ví tú scór nó mar se agus croch leat iad dun ráúd lob
agus crochláid plastic in sin, mar tá a chu deimhre dúte go plastic ó híh na sealmarí sin. Is an riil sin leis sé plastic, tá tú nána dhéanana i ríist, tú nána úsáid i ríist agus ní gá plastic úsáid a chorbe. Má na mála plastic úsáid nó ní agáin gáid, le a chu deomarí lugachlódú, leag síos pí áid nó lehead sé sléit nó mar sin bríce nó clocha fiú, háiriche agus lárnháach lua, croch as mealacha agus bonuscin agus be sealmaríad crochaí bhlátiad sin níos síiste agus be tú tógáil síos na hibhchuise agus se tá go bblion leis sin íana mar maionn tú dam se go bblion a ní mé chéad chlún eile an go sealmadí go eascairt sin meach bhúr nóach déantára cad chuoinú éagrú sin, agus ní tú dear go mar se do méú a chanéad agus so rud a legus túna a tú pléile tam se go bblion feictú go feic tú súr freisin, ní feiceann tú ibhachaí sealmaidí, agus bíon anad sinna álamach le tan Garraí glán ní le méid áitcha ag na sealmaidí le ibhachaí sin chuid na ríide. So sé tú má canse freisin le ommadí glán agus cos tan glán na níl go mar féar fás, níl go mar salchar fás, níl tú gear go mar fáscán, go mar cháit na bheith fa chéilt, mar sinna hainínslóp an áit dorcha sin, an áit floch sin, sna hainínslóp, so má chunín do Garraí glán ó híomh na fialaí agus a salachar, má chunín tú salachar sin as an Garraí, ní bheith méid áitchaí ag sealmaidí le bheith te chu sin bhí sin. Is féidir trap íonna le buideal plastic sin, is féidir trap íonna le buideal plastic sa líana le bír le iad a hániu, agus is féidir éana ag gríis. Bí cuamacht nach mé rudéile stimseachan, so tú go raon le sealmaidí. Agus ní gá an bír le gusa, ní ná gáchadí an léisce le bír. So an seo tá muid cáint éid gan túsaí ró luas an líon. Agus sin túidir leis ná marálan seo feiceann tú na laintí an fádatá go lá níananis mí feabhras seacha mí Máirta, níl a gháin solas ein. Níl a gháin teas ein, níl a gháin solas ein. Sa nach bhfuil a gháin solas ein agus tá aim siad a just fan go dtí go mí eben mí Bealtaine mí methe tan go leor spás an seid. Ní fiú bheith chuid nó ní háló táda é chuig na nach bhfuil genú chleig sa lá, na nach bhfuil an nach chochnaí gáin tí chleig. Níl táda go le tarla, níl táda go le fás. So bí an fánach. Tá tú ná an rud a cinn se chuid i mí Máirta, lua mí Máirta, agus tá tú ná an rud céanna nó spinaiste chuid sí seachtain na dhé, agus tu chu siad ben ceann seach sciúpaí le seo, bhfuil sad, ben ceanna mí éibre an sciúpaí le mí Máirta, agus ceiteil se sós agus speisiad le bainte go ná céanna. Mar ag bhfuil siad an aimsí mai, bhfuil sad, ní mór an go aimsí ein fiáir, so just bíoch tóg de am sinna bhfuil an, agus bhí cuinúir tain tá neartám le bheith Pleanála Garraí freisin, tá ná sin ní tíma, ní gá sin le riomhide. So tá anna bheith tíma, ach tá anna bheith pléile grífogus a réiteachta bheith gan ach gan bheith an nimcha cartach néad né tan grífog floch níon mór am sin. So an chéadrúd agus fecinn tú an tá lás feidir go blion go fádatáise agus an méid fás a bhí an tan go blion. So sé sin goáin chéad leannach eile. Sead síalta a chur síalta agus an sin an leannachtar ginta muidir caint ag chur síalfandé. Ach ag tosaí le síalta búnaí lehan agus mac an bhána. Chuideáiad sinna mí Máirta. Cuinn daoine fataí mí Máirta lápáric. Cheapinn se go bhfuil seach má fánach go mí éibean gomach úlasáid, má fás ceartar nach gáile táda le siúchna lehéid. Bhfuil sad písin an sin ar a deile beidir mí éibean. Sedan cinál, sedan an bhealach a bhín se aine, níl le go ní me se lí an tádar am héine se beidir go daoine eile an cearadí chuidir mí Máirta agus go néológ agus tan ceart bhfuil sa sin ítach.
agus siad cearadí bheit a chuid. Má chuinn tú mí Bealtaine cheappain, tá tú go leor gan ceardlanna Faoi na féidí beaga sin, na cruimhe sin na hagans as na Bealtacha, tú go le sin hachant, mar tu siad é síl ag gnám go líon nach bhfuil an méid sin brú an leis na cruimhe. Radish, tá tú ná an radish a chuid oidibe, tá tú a chuid Oifigigh agus maithnín radish leat a chuid Oifigigh anéasca as agus cunne leis ó cholachaicis. Letis spinás de Bealtais scáilún rocket. Tá tú ná a sinna chuid hart é tamse go bhríon díoch sa tal agus sin siad go mágat níos fearna dhéanach siad an seo. Agus sin fágin dhéanach siad go mágat nó sin fácha mis sí an seohiad é leid ná an tá cleacht tamsa gearló go chuid in sa úver agus an íomhre agus in seo tá se le baint. So si a hálíns ná bín coppla omir gearla le baint ag mí mehebh seachtús chéach na go míúil bin detáine stála focan sé sin sí fóig agus omrí álainn, réití, glán, gohandúil bín siad sefir go mar eall ag ngearlóig agus gohfuir sé sin na hibh go ra leor múdín chuiristeach meas gan gearlóg sin so tána thomrí se ré táim sin go blion agus déach me bheith chuir isteach chuiristeach tíochaisteach stála. So bí cuiinú na rud cinn baintse rud cinn fád séarmach fiú Jeremod na fataí. Na tá na fataí baintse amach mí lúnas a beidir le secondarilies na tá na fataí sin baintse mí lúnas bí chud cinn réad le gáil stála go honúil deach mu déanana le seolfnánaí. So rud a teach spottaí agus a chuideochsteach an seo mí lúnas na tá na fataí ó baintse. Cuireann muide inniún dhíomhre agus bháin gluib freisin inniún dhíomhre chuir. Tá sé go jazzú cinn se bhead sa talla agus an spás sin úsáid agus fis bhead go bhfuil se an agus ná bag an gláán chaíon is dhíomhre agus tréáil maithe freisin. So tá inniún dhíomhre agus gearló tanna sin áil na set sa áil éis go máach mí lúnas a mí lúnas an nuta tú ná September October nádal. Tá tú ná freisin síalta cheannacht agus inniúna chuid tíiste botaí agus sinna de umpermach. So set tá bhacha sin seo agus an sin clóbh gearlóg a bheith ceannaí agus a bheith chuann seo so sinna bíodíoch tála. Tá sé seo botaí nó dréanna dráidirí. Tá Ghaeltacht scifpuoinis mar ní mór an fanta ach go leor ceistena. So má tá sé bhí heappa gúil rud cinn simúil an seo nó sa Jaanach se beidir go bhhacha níosclaíogus mar me go ceistena é sin. Ghaeltacht rudaí leannach de chéile mar na tú chuir leis seanna bheith chuir botaí agus an sinna chuir amach dún sead mítíiste spin sead choláidir go sead amachchan sin agus sábhail se spásaid freisintíh mo so bhfuil said sin se mí eile chuid. Leis spináiste scáiliún cálrab. Cálrab tá sé sin agus ní go tinta sin ach is Glas maithe sin nó bháil gan míon chobáiste. So tá go leor saibhre sa baint leis ó hí úsá sé fullán níor nutrients agus sin an cálrab te skippaí fás. Scáiliún na dhíist, téobh sé bag sa tála, téobh sé gear sa tála spináiste leis. So má chuinnta sin chuir sa mí bei tú gáháin so dúna sin sé bhálta sa chéile agus bei giche a fesin a seach go bhíon típe sé se ad. Ní an tú gáin mar goid tuach leis chola míú maionintfach bhí rósa saora bí cín goil ammanna nach chola neachta sad. So tá tú i leannach glún in glún go leis tá tú chuir síal chola chaicís nó chola sa gás an sample tá mis church tá tú aonna bhuiir sa mí. So leis spináiste scáiliún cálrab agus speisiid sin áan sin a feisi nó seach nó go bhíon tú seasta. Rockage tá sé sin teachtasteach tamse go bblion mar ní le angach testarha agus fás dehád níosána nach bhfuil se ráthe. So tá me a chuir tíiste a fémí sin tá me a chuir amach se do fás is go seachna tú baint. Banna tú faoi róid, banna tú an spináiste faoi bh, banna tú leis faoi sí faoi ceir chu minic sé ionintach lug. Tá tú chuir suéid faoi ró.
So chuimid mí éibbeanna, chuimid sin I mí me heíiste. Agus do tún an Suéid bhaint am bit na sé beg le a gána banna na sé chomór seo. Mar chéile bag nach le bíatas. Tá bailcháir le bíatas a chuid, me go picture chuirn seach díl se am. Se do bhacha gceis ná chuidann tú cúpla siad bíatas in éanacht. Agus tá go leor bíatas chun cín, agus chuirn tún bíatas sin sa tála, agus beidir gomach ní nálína mar sin idir chuile áte tá bíatas curra. So tá cúpla ceanna go fás in éanacht an seo, agus tá tína ceís fás in éanacht an seo. Se dtíon sú tucinn tún ceanna smú gon bhíatas, agus tucinn tú agus banan tú. Se go dhéisi gan seachtain, agus tá darna ceanna smú chomór sa chéad cheann. Agus cunne do láb, chud láb nochtar é, agus crocha, agus cunne sin cíte nach darneo tú rút an chéad cheanna le agus croch le ceanna smú. So agus tá dhéisi seachtain géan den rút céan. So nána sin íonna le bíatas. Tá soláirin seo, agus nána rút cinn an chosú le síonna le soláire. Tá tú ná soláire a chuir agus tug se bhád a fás peiste sé bh gábhíiste teachlainn an úste fuinniú chuntasa. Tá éonidir an ná fuinniú chuntasa chuir i gaibriú na stein tíana teachtasteach agus é siltíiste do chu plandaí chuir. Tug seilbhanna í más cá. Tá tú ná soláire chuir. Is a gábhí túhiste chuir túach aidir tú gábhí eile fáach go dtí nach tú baint é leid. Tá bín se bhád sa tala. So sé a hálís na hasín tú baint ná dna rút céan réní héiscnis le mé chuin am bh an bíatas ach tucinn tún strá as a tíomh agus tarnín tú. Mar chéile le bheith baint rúberb, mar chéile bheith baint cáil, mar chéile bheith baint bíataspáin. Tucinn ceanna sa tíomh agus tarne scuile, bín nach darne tú blanda nach darne tú sos an rúta, chud lábh níochttar dos chaigs tarn sos an strák gon soláide. Agus dúna sin se blé bland agus goidin chéad cheanna sin rud céan agus tá soláire aidan sin na míonta idir dat sína ce go bhíontaí idir an clás céanna sin. Rud céanna le rúberb na stúd mar rud céanna le sin nach íhachtú baint bíataspáin for sin. Corsáid, chur faoi gáin seo. So déta a chur faoi gá agus fach corsáid a chursáil fáda agus siantú feidir go corsáid Níirte go techt. Pumpkin squash chur i botaí, dus dit sin bheith sé seachtaí sa go amach chuir bit. So siad mór, siad full-on, siad fear láidir agus siad ionach mar siad íonn an pumpkin and squash corsáid. Dúnan siad isteach ag ddífog. So tá dílógaí mór agus scaran siad amach agus dúnan siad isteach ag ddífog. Sin arrád nach bhfuil an cíúfog nochtaí. Agus nach chfuil na fialdaí nach chfuil sálachair teachta níos choréig sa bach se le rodéal dús inún go leor ní tílógaí beag inún agus taine se glánchanna dena timpplair. Coimid sin an dúslís. So fach me seo oscailte agus má tá ceistin in sin. Gur maithad bhí sé sin ionintach ar fad thar bheith simú agus sílan gur golóir ólis thar bheith fiúntach agus simúil an sin. So Aonghus bhfuil an ceist an sin áit ríist bhfuil is an ceist faoin muidéil agus... an ceist siúráte, go me leis gáil. An ceist So an ceist táin ná céird is féidir a háchant. So is féidir a dhéige a háchant le budal plastic agus beor. Is féidir libh an freigra a chuirsteach sa teas más mílibh agus ranó for bútóir go ranach an se agus ban me dangáil an sin leis an mútóir ina dhéag. Ach bhí sé sin ionintach ar fad trimid. Go mat tú. Má tá céisina beidir gur féidir linn ceanháin na há cean thugad sí le Bígí chuilegan a chuineáil ro ada má tá ceist na bhá ceist. Dúirt Máirtín an se na ceanna a chuir sé ní raibh téagar ar be an túnar dá siad aspa lasú an ceapan tú? Rud cinnte tan do galibh sigrífag a fantáchar sin testín se bhób. So Jackú
rá mar de tasting go leor leasú hob. So ha breanhar bun séúr na tar an tachar sa tála agus bheit tuirt fiidear dasúil se a fásúil se duna go má agus sinbach se tim siar do bheith gan. Tá sam na chuins muid gearlóig agus dúsaideach muid cinál an spás céna atrop agus dhéanach me bhí fás cein an fáda go blianach an dúsaidir an spás céna idir na plandaí bhfuil said Tá se sa cosú le chéile agus tá caian de se a bheits talach míú bébí go a héin so bíon gearlóig nuí sa tala. So catú cuiinú jinan muid an gearlóig sin a bheithú Bhí de chur mí meánfóbhar agus mí gom leis go ní déir fóbhar in trochuir agus fiú mí saon agus bíon se sa tála gudí beidir mí meheh an gearlógan is tá canse. So tá thuirt mar sampla a Aonghus le Bealtaine agus mí Máirt nó mí éibrian tá muidir gáil a bheithú, tá muidir gáil múdín a chuir idir na plandaí scuí go sú seisteach agus go dóg seisteach be gan eile bethe. Sin tan íonna le cin tan tachar sin sa tála. Gus ní mhór an freisin agus úsáid an muid fan an ordaí dearnach a dúirt me sin ná tá inniún tá sé an éca leor sachar inniún go an gláán fes go leorcu gus fachan caine mar chéile. So má chuinn tú síos múdín mar hampla stoppan se go leor salachar teachta níos agus behan se an planda so sin bháin féidir anna. Gur maithadégus agus tá me ceanháin eile Rosie an féidir muí nachhfuil réig a chuirteach I raised bed nua faoi chréifóg agus faman agus ílach. Létá sin am éis nas talad. An féidir muirín nachhfuil réig a chuirteach I raised bed nua faoi chréifóg faman agus ílach. Tá a chollehortaíanacht an seo. Sí le. Dé tá a bhealach dé tá mar rud jazz a tú nána dionn sin na má chuirann tú sách dáine a raised bed. Raised beds chlárcha am timpplaí. Má chuirann tú dáine, má hasín tún raised bed le rud nachhfuil lofa, béis se lofa, faoin am hastal se, agus bheits na rútaí teach go dia, bhfuil So má hasín tú rud gin dáin in san raised bed, má chuirann tú ábhar a cinint más ílach nuia, nó más rud nachhfuil biste síos, nachhfuil mín, a chuil dheachtar agus an sin an crífág chuil sa chéan nó múlín chuil sa chéan agus bí cínte go mé an maithas tá in san rudsin tá síos go dáin, go mé sé sin na biste síos agus go mé sé sin I bethú na Glasraí. Úlasad ag dé an táran é hastain se nó a másam líon. So sin rud jazz le an rud cinnte bheith híos dáin agus tá sé ná rudí bheithú. Íntach ar fad Tá me ceiste bháin eile an seo chuir den éigen rockíd an bhblion sicáta, an dó go muid amach é nó an tucha sé ras go deas am líana. Tugmacha, tá me heb go rockad an tú ná heachta eis ag ní sam cin cinál a hain, agus chonig me teachlanna ag daoine tá fás mar an chláis híidir ná gábhlíon amhainteas. Ní sanis go dtí cin cinál rockad sin. Flúta an a blogs fáil réile op sin agus a chuneal chuid a chuid foiine besteach ins na geológaí. Tíh mód an chuid a smú méidir a feici amsa bheine chuid rockad seasta níomh an cinál rockad níle samnas cin cinál rockad a héin go ná na bhaintí úsad a téh se fáda. Tá mé heb gúil seán ní sé cleachta chamsa níor se úsáidí amsa náir se. Well, tá go leor taachtartaí I teachta seachan seo ordmhála ag dul chut Aonghus agus daoine ag go bháil buchas fuinse an tanmhas agus is cosú go méid níos mó ná Garraí Glas amháin I go na mar anis. Súlam gur charaigh sin le daoine agus gur bhain sibh tanmhas is cosú gur bhain
Is tócha go bhagmuid agus sinné mar níla mu a ggéirdíine a chuineáil I bhadró ada ach gur míle maichaí go chuirte as a bheith a linn a nacht tá anchuid takeíochta Fáilte gin don Ghaeltacht Faoi Bhláth agus tá go leor sesiún fós le dul. Gur maigad gur míle maigad Aonghus ach an asocht an chaint iontach sin a thuirtúin. Bhí sé Tharbh tanmhach agus úsáideach agus is sanolí ceartú gur míle maigad agus fágmuid mar sinné an ihe nacht. Katie, so you about tudis fair play got to hen jada an job agus chonig machine agus ge mar vi near challenge am la shachar le chéile agus vi nimmer kommuní na mar sumdó agus ulisad haoichainteoir le chéile ma soch ach mar noch se ja gaba so grobad. Gur míle maigad Aonghus agus gur míle maigad chlugan an tanse nacht agus Bígí plán sáháilta agus bhí go siúráilta go nimín sibh go dtí an gáirtíon chun rud nó a chur agus feicimid go luaise sibh. Slán na chuirte. Slán is. Slán.